Byenveni, nou pou aprezan abord nou topik ozordi, e sa i en size sport. Nou pou koz lo ki mannyer Federasyon Foutbol i ekspekte kontinyen son bann lig e son bann aktivite normal. Msye Bibi, fas a sa pandemik COVID-19, kot byensir in anmenn nou dan en nouvo realite lavi, bann nouvo adaptasyon lavi, bann nouvo gidans sorti kot Minister Lasante, FIFA e osi CAF. Alor, byenveni ozordi bomaten pour nou abord sa size. Mersi pour envit mwan. Ou byen? Mon byen, wi, me i annan bokou latet fer mal avek COVID-19, parey ou konnen. I annan kantite keksoz ki ou bezwen fer pour foutbol kapab repran. E i annan kantite travay e nou pe esey fer nou mye pour nou kapab fer sir ki tou keksoz i vin an plas, ler pour nou kapab konmans nou foutbol. Pour mon konmanse, mon pou al direkteman lo en lartik ki ou ti fer resaman, kot, anfet, bout ki ti atir mwan, se ki ou ti dir ou ti a swete ki foutbol ti ava kontinyen avek, byensir, siporter, si mon ganny sa byen. Me realite i fer ki nou konnen ta pei pli gro lig, zot pe fer li san siporter. Ki mannyer ou pe vwar sa posib dan ka Sesel pour nou kapab kontinyen nou lig avek siporter? Byensir, nou pa ris parey bann gro pei pour nou make tou match live. Bann klib i pe look forward pour zot kapab fer reveni, federasyon osi, mon mazinen reveni atraver bann tiket ki vann. E i en pti pe, konmsi koze, i pa kontradi, me selman i annan bokou lobstak pour nou kapab fer li. Dan ki fason petet ou ti pe mazinen fer li, ou ti dir zot? Bon, mwan, i ankor mon swe ki foutbol i zwe avek spektater. Parski parey ou'n dir, pour met foutbol lo televizyon, wi, nou kapab mete, me nou bezwen ganny kolaborasyon SBC, nou bezwen ganny kolaborasyon Telesesel, swa nou bezwen fer live stream ki pa tou dimoun ki petet akse. E lanbyans osi, mon krwar, i pa pou parey, definitivman. E an menm tan, wi, bann klib ki ozordi pe pas atraver bann difikilte finansyel, zot pa pou kapab kolekte zot reveni lo baro. E tou sa i annan en zwe pour fer ladan, bann fakter. Me sa ki pli enportan, ler nou get nou Sesel ek nou get bann lezot pei, menm Lafrik, menm Lerop, toultan ou pe get bann stad i plen. Deborde, kot dimoun i enn lo kanmarad, enn lo lot. E partou Lafrik osi parey, akoz dimoun i annan, zot vreman fanatik, parski sa lanbyans ki anmennen dan laplenn i diferan ek ler ou pe get li lo en screen se ou. Me Sesel nou diferan dan lesans ki ou pa pou war nou stad plen, deborde, kot dimoun i enn lo lot. E nou stad isi, parey Stad Linite, menm Stad Popiler, Stad Linite i pran 10 000 dimoun, zanmen dan mon konesans in annan en match foutbol kot nou'n anpli sa stad deborde avek 10 000 dimoun. Stad Popiler, mon rapel, sel fwa ki sa stad ti plen dan mon konesans, se ler Pelé ti vini an 1979. Napa ankor letan ki sa stad in plen ek foutbol. So, mon krwar pour foutbol Sesel, son spesifisite ki nou annan, pli fasil pour nou kontrole, pour parey social distancing, pour nou kapab fer li. Sa ve dir ouver tou le kat kote graden? Wi, parski i annan match, avek leksperyans ki nou'n gannyen, i annan match ki zwe, ki petet ou a ganny ou 400 dimoun, i annan match ou ganny ou 600, i annan match petet ou a ganny ou 1000, 1500, depandan lekip, sa de lekip ki pe zwe. Tou sa. Alor nou krwar pour dir i posib, i pratik osi. Wi, i annan en pe travay pour nou fer, byensir, parski social distancing pou demann nou ki petet, pa petet, nou bezwen petet en dimoun i asize, apre ou sot de sez, ou met en lot dimoun. Me ankor, nou bezwen korperasyon e kolaborasyon bann spektater. Akoz i annan kantite demann ki nou pe ganny demande, enn social distancing, enn ou lav ou lanmen, enn nou bezwen enstal bann sanitizer kot landrwa antre, nou bezwen annan warden ki fer sir ki sa bann dimoun ki pe vin get foutbol, zot asiz zot dan sa landrwa ki zot in ganny dezinyen. Nou bezwen fer sir ki bann dimoun, par egzanp, ou pa pou kapab aste tiket lo laport parey nou ti fer, ou bezwen aste tiket avan zwe. E sa klib pou bezwen konpran, nou bezwen kolaborasyon klib, i pou bezwen vann son tiket avan match. Me selman, OK, mon pou aret ou en pti kou la, en. Ki diferans i fer, ou si ou met latab, oubyen avek en shield, ou vann ou tiket, ki mon pe vann sa tiket men a men, ki mon pe osi annan kontak avek sa dimoun? Si ou pe vann li on the day, par egzanp, ki nou'n war bann demann ki pe demande, parski menm Minister Lasante, kot ou pou bezwen fer anrezistre sak spektater ki pe aste en tiket, ou bezwen pran son non, son nimero kontak. Parski si i annan en ka ki arive i annan en pandemik ouswa en malad, ou bezwen fer contact tracing. So, alor, pour anpes sa, apre, si ou pe vin aste on the day, i pou tro tedious, i pou pran en ta letan, sa dimoun pou asize, pou ekri, i pou pran bokou letan, e nou, nou pe fer mannyer, si ou le, pour fasilite, pa pour fristre. Alor, si ou aste ou tiket, zot kapab vann zot tiket sa zour, me i bezwen an deor stad. Ki mannyer ler sa dimoun pe vin aste son tiket, zis i vini, i antre, i donn son tiket, i ale, i napa bann detay pour pran. Sa detay ou a pran kot baro deor ler ou pe aste tiket then. Mon krwar rezon ki zot pe dir vann avan, se pour anpes sa fristrasyon ki on the day, dimoun, ou war kantite dimoun pe mont lo kanmarad, pe pour aste tiket. Be ki bann lezot reform, ou dir mwan bezwen met sanitizer, ou bezwen met sanitizer, parey mon dir, nou bezwen annan warden, nou bezwen teste sa bann spektater, tanperatir, zwer, teste tanperatir. I pe kout nou, parski nou bezwen annan warden partou, e nou, nou le kolabor avek bann lekip. Parski mon asire bann lekip ti a kontan annan zot spektater, e nou le ki federasyon ek lekip nou kolabore pour nou kapab fer sir ki nou kapab fer sa travay vin, fasilit sa travay olye fristre, pour nou fristre sa travay. E ki mannyer nou ava annan nou spektater dan stad, si tou keksoz i marse, e foutbol a ganny zwe dan en fason kot tou dimoun i ava benefisye. Ou ti'n ganny sans rankontre bann zofisye lasante, si ou le, ki'n fer, si ou le, en meeting avek zot pour donn zot sa bann, petet sa bann mezir, sa bann gidans? Zisteman, yer ti annan, pa yer, me avantyer, ti annan en meeting kot NSC, kot tou bann federasyon ti ganny envite, reprezantan federasyon, pour diskit zisteman sekirite e safety kot bann landrwa, kot bann sports venue. Pa zis pour konpetisyon, me pour ler ou vin lantrennman osi. Tou sa ou bezwen, parski, par egzanp, dan en changing room, ou pa sipoze fer shower. Ou kapab servi toilet, ou kapab lav ou lanmen, me ou pa kapab shower, ou bezwen al shower se ou. Dezorme, konmsi fini la. Wi, tou sa la. Menm kot nou lantrennman, parey nou la kot federasyon, nou annan AstroTurf, nou pou bezwen met en stasyon. Sa dimoun ler i vini, pou bezwen donn son non. Sa lekip ler i vini, bezwen donn non tou dimoun ki pe vin avek, pour nou met son non, son nimero kontak. Me ki nou kapab fer, nou a dir ek sa lekip, oke. Olye ki ou donn nou tou sa non, donn nimero ou bann dimoun, e mannyer ou a konnen lekel sa bann dimoun, zot nimero kontak. Therefore, pour fasilit en pti pe, nou ava war en lapros, en modalite ki a fasilit, olye al ekrir tou sa non. Petet pour premye fwa, nou ava ekrir sa bann non, me apre nou a donn en nimero ki se pa Miss Waro ou nimero 10, ou non i la, alor sak fwa ou vini, zis ou met ou nimero, ou nimero 10, ou pase. Akoz nou deza annan ou detay pour, an premye lye. Oke? E nou bezwen, la nou pe met bann fasilite kot AstroTurf, changing room, refer bann fasilite twalet, e pour fer sir ki nou meet sa demann ki lasante pe demann nou, e nou meet sa demann osi ki FIFA e CAF pe demande. Sa dokiman ki FIFA in anvoye, nou'n anvoy kot tou klib, pour zot konpran pour dir sa pa nou desizyon, se en desizyon enternasyonal. Ki FIFA pe demande li? FIFA, li pe demann menm zafer, menm li pe demande si ou'n al en match away, ou bezwen, si nou war ki ou ganny lafyev, nou bezwen anvoy ou dan izolasyon toudswit. Ziska ler i konfirmen kalite lafyev, en? Ziska ler i konfirmen kalite lafyev. FIFA pe demande ki a sak fwa ki ou vwayaze, par egzanp, ou bezwen fer medical test. Ki mon krwar i en pti pe tro tedious. Nou krwar medical test, nou kot federasyon, nou demann tou bann klib pour fer medical test parski i enportan. Parski CAF dan son bann konpetisyon osi, e FIFA, i demande ki ou fer medical test. Me mon krwar sa pratik ki nou pe fer kot si en dimoun, e proksimite Sesel, si en dimoun nou teste li, i annan lafyev, nou kapab dir li, be nou pou anmenn ou kot dokter, ouswa nou kapab call dan stad, nou pou annan en landrwa medikal. Ki nou bezwen annan nurse, dimoun medikal la prezan pour okenn evantyalite ki arive. Oke? E anmenmtan, zot pe demann nou pour sak fwa nou annan en komite, pour sak match, pour sports venue. I annan sa dimoun ki ansarz safety and security kot NSC. Nou bezwen annan en reprezantan federasyon ki ansarz konpetisyon. Nou bezwen annan sa de manm, sa de tim. Nou bezwen annan lapolis. Nou bezwen warden pour fer sir ki nou sivre protokol. Be, Msye Bebie, sa ki ou pe eksplik mwan la, i vin en bon pe larzan ki mars avek. Wi, i annan bann, dan ki pos, dan ki bidze? Bon, i annan bann depans kot nou bezwen partaze. Par egzanp, stad, petet nou a partaz en pe avek NSC. I annan bann bout ki nou pou partaz en pe avek bann klib, par egzanp, warden. Nou federasyon, nou kapab pou donn en pe, nou annan de, trwa, kat, me petet en klib, si li ki pe zwe home, i bezwen donn de ou trwa pour fer sir ki i met kontrol ek son bann spektater, pour fer sir ki zot swiv bann protokol, pour fer sir ki nou anliny avek sa bann demann ki lasante, FIFA, CAF pe demande. Be, nou konnen, Msye Bibi, nou bezwen admet, i annan basketball, i annan foutbol, laboks, se bann sport kot i annan kontak. Ou pa kapab anpese. Eski ou pa santi pour dir, well, nou napa kontrol, byensir, nou napa lot swa, i pa pou sanz en pti pe, si ou le, tempo foutbol, stil, konmsi kot petet bann zwer pou santi zot en pti pe retisan, petet, konnen nou pou mazinen, ou obzerv distans, ou pa konnen lekel ki pozitif, lekel ki annan viris oubyen pa. Mwan, dan mon lopinyon, se sa ki mon ti pe demande, nou'n ganny dir pour dir sa maladi pa transmet dan lezer, nou'n ganny dir sa maladi pa transmet ek transpirasyon. Alor, mon krwar si nou, en tackle, i vin en tackle, sa zwer i ale. Si nou napa sa, parski nou dir, sa ki nou'n ganny dir, se si en dimoun pe koze, ouswa pe krase, sa bann droplets i tonbe, therefore, si i tonm lo ou, ou pe met ou lanmen dan ou lizye, dan ou labous, dan ou nennen, la ki ou sipoze pe kontrakte sa maladi. So, mon krwar, e menm FIFA in fer resorti, ki si en dimoun i krase, i en lofans, swa i pou ganny en kart rouz, si i pe kras lo en dimoun direk, e si i pe kras nenport kwa, ou kapab donn en kart zonn. Kras lo laplenn, sa ve dir. Wi, e sa, i met en pe presyon lo bann zofisye osi, akoz ou bezwen veye si en boug pe krase, ler ou'n vir ou ledo, ki i en pti pe konplike. Me mon krwar nou bezwen servi diskresyon, mannyer keksoz i deroule, ler keksoz i deroule. Me kontak, akoz si nou pe zwe foutbol, ou war en boug pe pase obor ou, i pe pase, pe al met gol, ou pa pou kapab les li pase, ou bezwen tackle li. Me ler nou dir sa kontak, ou pa pe koz ek li, ou zis pe fer en kontak, e nou fer sir ki sa kontak, ou napa, ki mannyer dir sa, koze, ou pa kapab fer zwer osi zwe dan mask. Mon pa krwar se keksoz ki pratik. Me selman mon krwar, posibleman, i pou bann keksoz ki, ler ou'n teste bann zwer, si zot lo laplenn, savedir nou'n fini, si ou le, satisfe ki sa bann zwer ki la, napa okenn sentonm ki zot in montre ki zot malad. Me bann zofisye osi pou ganny monitor, antre lo laplenn? Definitivman, zot osi zot bezwen ganny teste avan zot antre lo laplenn. Zot pou bezwen ganny teste. Prezan, Msye Bibi, nou lot dezavantaz, anfet, lavantaz, dezavantaz, nou annan bann klib ki lo Praslin, La Digue, ki petet met ankor en lot presyon, voyaze pour desann pour vin zwe bann match. Ki mannyer zot pou tackle sa en sitiasyon? Bon, sa i en bon kestyon, parski ozordi nou konnen pour dir, lo kestyon transpor, bato pa pe fer bann trip regilye parey ti abitye fer. E avyon osi pa pe fer bann trip regilye. E lot fakter ki vin an zwe, se bann tim napa larzan. Pour zot, zot pe soufer, zot napa larzan pour zot pey transpor. So, nou, lo kote federasyon, pour nou fer sir ki nou tir en pe sa presyon lo bann lekip ki pe zwe home and away, e an konsiderasyon ki zot napa sa resours finansyel, nou pe esey negosye avek Air Seychelles. Olye ki en lekip i mont Praslin bomaten, i bezwen donn manze, i bezwen donn delo, i bezwen donn isi. Nou, nou pe negosye ek Air Seychelles ki en lekip i sorti isi 3 erdtan avan son match, i fly pour li al zwe son match. E ler i fini son match, i fly pour li tournen. Pour napa okenn lekip ki pou reste Mahé, ouswa pou reste Praslin, ouswa La Digue. Ler zot fini zwe, zot tournen. E nou, lo kote federasyon, nou pe gete, nou pe travay lo la, e avek Air Seychelles pour war ki kalite bidze pou kout nou, pour sa bann transportasyon. E federasyon, nou pe gete pour nou kapab absorb sa bann kou pour transportasyon, spesifikman, mon dir ankor, spesifikman pour sa sezon, sa bann match ki nou pe zwe. OK? Nou pe gete pour nou kapab fini sa sezon e fini nou bann match. Sa i pour sa sezon. Me lot sezon, nou pou war bann lezot, sa nou a koz lo la pli tar ki mannyer sa pou ale. Me pour sa sezon, nou pe travay pour nou absorb sa bann kou. Akoz pour le moman, mannyer sitiasyon i ete la, bann match ki annan, i reste nou 13 match pour fer premye divizyon, konsideran ki i annan bann lekip ki pa pe pran par, nou annan nou 11 match pour dezyenm divizyon, ki zot pa zwe home and away, e i reste nou wit match pour bann tim trwazyenm divizyon. So, mon krwar, i pa pou kout nou bokou pour sa bann transpor. Petet i pou annan apepre 12 voyaz, sis ale, sis tournen, e petet apre nou, akoz si foutbol i fini boner, nou pou antre, nou kapab met SFF Cup, ki nou a fini toulede konpetisyon pli tar avan lafen Out. Be, pli boner nou ti aprann ki zot ti pe ed bann klib premye divizyon avek serten lasistans finansyel. Ki mannyer in marse sa? Petet lo ki mannyer bann klib in ganny asiste, apepre konbyen sonm, dizon? Bon, letan, dan dernyen meeting OGM ki ti fer, Chairman Federasyon ti fer en langazman pour demann FIFA, pour rod FIFA pour nou kapab ed bann klib, asiste bann klib, sibvansyonn bann klib. Me byensir, sa i en prosesis ki ou bezwen ale. E finalman, FIFA finalman in nobou agree pour dir i annan sa soz. E sa larzan ki nou pe donnen, nou'n deza konmans distribye ek bann klib, bann premye divizyon, in deza gannyen, tou premye divizyon, tou dezyenm divizyon e tou trwazyenm divizyon. E zot in deza ganny asiste. Ler nou dir i en sibvansyon, nou pa pe finans bann lekip. Sa sibvansyon i en keksoz ki pou ale pour apepre 4 an, langazman ki federasyon ti'n mete pour ale pour apepre 4 an. I en relief, menm ti pou annan COVID, menm ti pou napa COVID, nou ti pou fer sa langazman. Me COVID in vini, me sa napa nanryen pour fer ek COVID. Sa langazman ti ganny fer pour nou sibvansyonn bann klib, pour kapab ed zot pour dan zot bann depans, parski i annan bann demann ki FIFA pe demande e CAF pe demande pour zot annan bann lekip zenn, pour kot zot pou bezwen annan depans plis, kot zot pou bezwen annan demann annan lenz. Zisteman. Alor, ki zot bezwen striktire, e alor nou ti'n demande, nou pran langazman pour asiste zot avek sa sibvansyon. Si ou le, pa pour fer foutbol, pour profesyonaliz foutbol, me pa pour vin profesyonnel. Me pour fer sir ki ou annan en striktir. Akoz parey nou konnen, i annan en kantite lekip ki pa ti legit. Zot ti napa en konstitisyon, zot pa ti anrezistre ek registrar, zot ti zis la. E rezondet ki nou ti pe fer sa, se pour fer sir ki si en tim i pe ganny finanse, ouswa i pe ganny sponsor par en dimoun, sa dimoun li menm li i coach, li menm li i chairman, li menm li i prezidan, li menm li i sekreter, zour i kite, tim osi fini. E nou, nou pe dir non, ler ou kite, sa tim pou bezwen reste. Akoz i annan en striktir e i en antite legal. Be, ou dir mwan, la, tou le trwa divizyon in ganny asiste. Wi, e i annan ankor en dezyenm kours. Akoz i annan bann kondisyon ki atase avek ki ou bezwen anmenn ou bann dokiman, ki mannyer ou depans sa larzan, ensidswit. Parski sa larzan... Sa bann larzan bezwen ganny odite tan ou pe depanse. Zisteman, ou bezwen anmenn en rapor, ki mannyer ou depans sa larzan. Akoz sa larzan, i pa sipoze en larzan ki klib i sipoze pey zot zwer etranze. Me dan sa lenstans la, kot bann lekip pe ganny difikilte finansyel, nou'n les zot servi sa larzan pour zot pey zot bann etranze. Me a lavenir, ler nou pou fer sa sibvansyon, sa larzan pa pou ganny servi pour pey etranze. Si ou le fer vin ou etranze, ou a bezwen rod ou lot resours pour pey ou etranze. Be ti letan zot pe donn sa sibvansyon, i annan en serten sonm ki zot in agree pour petet premye divizyon, dezyenm divizyon, trwazyenm divizyon, wi, nou, i an roupi oubyen i an dolar? I an roupi. Nou annan en sonm, par egzanp, pour le moman, nou ti'n kree en sonm 112 000 pour premye divizyon, 54 000, si mon ganny byen lo mon latet, pour 54 ou 56 000 pour bann dezyenm divizyon, e 34 000 pour bann trwazyenm divizyon. E sa i ganny peye an de trans. En premye trans, ki bann premye divizyon i ganny peye 56 000 sak premye divizyon, e bann dezyenm 27 600, e trwazyenm i ganny 17 000 keksoz. E zot dezyenm trans, i ava vini ler zot anmenn sa rapor, ki mannyer zot in depans sa larzan. Bon, ou krwar pou kapab kontinyen ek sa lasistans, lefet ki sa pandemik, zisteman, pe met en pti pe presyon, pa zis lo reveni Federasyon Foutbol, me osi lo FIFA, akoz sa bann gro aktivite pa pe kapab pran plas. Non, par egzanp, parey mon dir, sa sibvansyon ti en langazman avan COVID. E sa FIFA ti'n osi fer langazman ki annan en serten sonm ki'n ganny met akote pour tou bann federasyon. E nou, nou pe, zisteman, nou pe servi sa sonm ki ti'n ganny avan COVID pour nou pran ladan, pour nou sibvansyonn bann klib. OK, OK, mon konpran ou. E nou'n aprann pour dir annan klib ki aprezan retir partisipasyon dan lig, kat klib, i fer reste selman senk klib. Wit, set. Set klib. Zot kapab al ziska konbyen tim pour zot termin zot lig? Mwan, pour nou federasyon, parey nou dir, sak tim ki pa anvi partisipe, zot annan zot rezon, mwan mon pa pou antre ladan. Nou, toutfwa ki i annan bann lekip ki le partisipe, federasyon pran en desizyon ki nou pou repran nou lig o pli vit posib. Parski la, ek sa, ti reste nou apepre 31 match pour zwe. Me sa kat klib ki pa pe partisipe, i fer lavi en pti pe pli fasil, i reste nou 13 match. Ki i a pli vit pour nou fini sa bann match e pour nou antre dan nou lot letap. OK, petet ki dimoun pe demande, nou'n vwar sa kat tim, parey zot in sorti. Kestyon i, akoz federasyon pa ti osi deside termin sa lig enn fwa pour tou, pa kontinyen avek? Bon, i pou annan lopinyon divers. Byensir, sak lekip, sak dimoun i pou annan son lopinyon. Nou, lo kote federasyon, nou louvraz, se nou travay, se ki pour fer sir ki nou promot foutbol, nou organiz foutbol e nou fer sir ki foutbol i kontinyen. Nou annan diferan lopinyon. Eski i pou ekitab si nou aret sa konpetisyon la? I annan lekip ki li i santi pour dir son sans pour li vin premye, si i kontinyen ek sa konpetisyon, i pou sorti premye. Akoz si nou aret sa konpetisyon la, nou pou bezwen pran bann pozisyon e allocate pozisyon mannyer i ete. Eski i ekitab? Eski i fair pour bann lezot lekip ki'n travay e ki i krwar i annan en sans? OK? Alor, nou, nou krwar pour dir, si nou repran nou konpetisyon, nou donn tou lekip sa sans pour li partisipe, e nou diskit avek zot pour zot partisipe. E sa bann ki'n deside ki zot pa anvi partisipe, mon pa pou antre ladan ki rezon e akoz zot pa anvi partisipe, me nou, toutfwa ki i annan lekip ki anvi partisipe pour zot fini zot konpetisyon, nou, nou pou akord, federasyon, en pozisyon ki nou pran, nou pou akord sa bann lekip ki nou, tou dimoun i nou, tou manm i nou manm, e nou bezwen donn, akord zot sa privilez pour nou fini sa konpetisyon. Savedir zot pa nesesite pour zot, parey nou dir, menm void sa lig e konmans li anouvo? Parski si nou pou void sa lig, nou bezwen konmans en nouvo sezon. Akoz ou pou vin en nouvo sezon. Ou bezwen konmans en nouvo sezon. Savedir pou napa en winner pou napa, parski si ou pou le en winner, ou pou bezwen pran winner according to pozisyon ki la. Largiman i, eski i ekitab, eski i fair pour tou bann lezot dimoun, pour tou bann lezot klib? Akoz zot osi zot manm. Zot santi, i annan petet serten klib i war pour dir, mon annan en sans pour mon ariv premye. Ou konpran? Alor nou, nou dir ek bann klib, sa bann ki pa le partisipe, zot pou reste lo zot pwen. E bann ki partisipe, sa ki mont lao, sa ki reste kot i ete, nou ava akord zot pozisyon dapre ler lig i konplete. Akoz si zot pa oule, federasyon i benefisye dan en sans. Parski nou pa bezwen depans larzan. Parey la mon pe dir ou, nou bezwen al pey avyon pour fer bann dimoun monte desann. Refri, nou pa pou le fer zot desann dan menm avyon, swa zot pou bezwen mont bomaten lo bato. Reste, soufle zot match, e si napa bato pour zot desann, nou bezwen pey guest house ouswa lotel pour zot reste, parski zot pa kapab desann ek lekip dan menm avyon. OK, konmsi i annan en ta sitiasyon sa, Msye Bibi, mon pa ti a swete dan ou soulye. Me savedir lig dezyenm divizyon napa okenn tim ki'n sorti ni trwazyenm. Ki arive la, zot pou kontinyen, zot bann venker, eski zot pou ganny promosyon? Definitivman, si nou lig i resume, nou pou bezwen servi menm sistenm promosyon ek demosyon. I ava annan play-off, parey nou dir, i ava annan, akoz sa ki monte i mont otomatik, apre i ava annan en play-off ant sa tim ki sorti avan dernyen ek sa tim ki sorti dezyenm dan dezyenm divizyon, e pareyman dan tim dan trwazyenm divizyon, e ki sorti dan trwazyenm divizyon pour al dan dezyenm, e sorti dan dezyenm pour al dan trwazyenm. Be ki ou lopinyon, ou'n ganny sans koz avek enn de bann zwer ki zot lekip in tir zot partisipasyon, eski zot tou zot neseserman an faver, dakor avek sa desizyon, be zot ta swete kontinyen zot lig? Byensir, ler ou dan en management, management ki pran desizyon. Me mwan, si ou annan, e nou konnen, annan bann zwer ki'n eksprim zot lopinyon ki zot ti a kontan zwe. Me ou pe zwe dan en klib, ou pe zwe dan en lekip, sa ki desizyon ki ganny pran par sa lekip ou bezwen swivre. Me nou asire paski zis si ou pran, si ou realize pour dir foutbol pe al arete an Out, ouswa si nou pa partisipe la Zen, FIFA in dir nou, nou bezwen donn 3 mwan pour ouver, parey nou apel sa window, lafnet, pour zwer transfer. Vedir pour tou sa letan, zwer pa pou zwe foutbol. Pou napa foutbol. OK? E pour en zwer foutbol, sa i pa an bonn sante, i pa healthy. OK? E i annan zwer ki petet i a pran dan li menm pour al train, me i annan zwer pa pou train ditou li. Pour li, lafet, i al marse, i al piknik, i al isi, i al laba. E nou, nou krwar pour dir i pli healthy pour nou annan bann konpetisyon ki te, akoz sa bann regilasyon, sa bann protokol ki pe ganny mete par FIFA, par Minister Lasante, par CAF, i la pour reste. Fer li ozordi, si nou pa le fer li ozordi, nou pe sant nou napa ase letan, nou pa pou kapab mete, me nou pou bezwen fer li demen. Akoz kontan pa kontan, sa protokol pou la ek nou. Akoz COVID-19 i en new normal, e nou kapab dir ozordi nou napa malad. Me i en preparasyon pour si demen i annan en second wave. Pour nou konmans ganny sa labitid, kit distans, sanitize ou lanmen, lav ou lanmen, ensidswit. Pa fer li ozordi, be ou pou bezwen fer li demen. Si nou zwe foutbol. Alor, nou, nou krwar pour dir i ava en bon pratik si nou konmans li la. Par egzanp, kot training grounds. Mon pa war difikilte kot bann lekip pe train, ou pran en bout politin, ou konekte, ou met en tiyo, ou met en robinen pour lav ou lanmen, met en sanitizer pour lav ou lanmen ouswa savon. Kot en training ground. Ou pa vin bennyen, me ou kapab lav ou lanmen. Akoz mwan, mon krwar, senserman, bann klib ki servi bann laplenn, zot osi annan en responsabilite pour maintain sa landrwa. E si i pe demann nou en serten protokol, mon pa war li gran zafer, tou sa landrwa venue i annan en koneksyon delo somewhere. Nou demande pour konekte, nou met en tiyo. Zis nou lav nou lanmen, nou pa pou vin, parey nou dir, nou pa vin bennyen, nou pa vin shower. Me nou lav nou lanmen, i annan en savon la ki nou lav nou lanmen e nou kontinyen. OK. Bon, mon annan dimoun la ki'n text, i dir i ti a kontan konnen ki plan foutbol pour foutbol in Island, silvouple. Akoz ou pa tann nanryen lo la, bann tim Praslin, La Digue, par egzanp, Santosh, Saint Thomas, La Digue Pro, e lezot ankor, donn nou en parol, silvouple. Non, be tou, ler nou pe resume, definitivman, konpetisyon i resume, tou bann konpetisyon ki ti pe zwe, i pou repran. OK, nou annan fixtures ki pe travay lo la, mon napa dan tet la. Me selman, parey mon dir, bann Praslin, nou konnen bann konpetisyon, bann Inner Island, Saint Thomas, i annan Lifestyle, i annan La Digue Pro, lot, lot, lot. E sa bann konpetisyon i osi i pou ganny pran, i pou ganny repran. Mon annan en lot text i dir, mon krwar ou'n eksplike, eski sa bann tim ki'n tir zot partisipasyon pour finisyon lig, eski zot pou ganny tire dan lig net, or zis pour sa finisyon, mon krwar ou'n eksplike. Wi. Pour dir zot pwen i reste, non? Zot pwen i reste, e akoz COVID, regilasyon pa pou vin an zwe. Parey normalman, si en lekip pa partisipe dan letan normal, i sipoze ganny sanksyonnen, i ganny sispann. Me lefet ki akoz sa COVID, nou pa pe aplik regilasyon ki gouvern foutbol, organizasyon foutbol par Federasyon Foutbol. Alor nou, nou pe les sa bann lekip, si zot pa oule, nou'n anvoy zot en let, konmkwa ki zot pou reste lo zot pwen ki la, ki zot annan, e bann lekip ki pe partisipe, si zot pwen i ganny, zot ganny plis pwen, zot a mont par lao sa bann lekip ki pa'n partisipe. Be nou tann pe dir, bann lekip ki fini venker pa pou kapab al bann konpetisyon enternasyonal, par egzanp, bann konpetisyon CAF ki ganny organize. Eski CAF li menm in donn zot, konmsi koze an ekri blank nwar pour dir pou napa Champions League, pou napa bann konpetisyon? Pour le moman, CAF pankor, si ou oule, rekonmans okenn sa bann konpetisyon. Pankor, nou napa okenn korespondans ki'n dir nou pour dir pou annan bann konpetisyon. Me federasyon li menm, in pran dan li menm pour dir sa lannen, pour sa sezon, nou pa pou partisip dan okenn konpetisyon enternasyonal. Zot annan drwa pran desizyon? Wi, nou annan drwa pran desizyon. San okenn, Wi, akoz provided ki ou pa'n anrezistre. OK, nou annan drwa pran, akoz nou ganny drwa deside pour dir nou pa pou pran par dan konpetisyon. Akoz CAF i demann ou li pour anrezistre, pour angaz ou. E si ou pa le angaze, ou pa angaze. I pa met en presyon lo ou ki mandatwar pour ou vini. I demann ou pour angaze, e si ou pa le angaze, ou pa angaze. E dan sa ka, ki lot incentive bann klib i annan? Wi, parey nou'n dir, incentive, nou pe donn bonus. Sa en rezon ki nou pe, pour nou donn bonus, sa incentive pour al konpetisyon enternasyonal, nou konnen pour dir tou lekip i ale pour al konpetisyon enternasyonal, me sa bonus ki nou pe donnen, se zisteman pour kapab donn en Sa en lot bonus ankor, sa pour bann klib ki fini. Sa, wi, sa ti en laranzman ki nou dir pour dir, OK, akoz sa i donn nou ekspoze, i donn nou sans pour al partisip dan bann konpetisyon en pti pe pli o nivo. Akoz sa ki nou pa pe konpran. Isi Sesel, nou bann lekip Sesel, zot dan en sitiasyon diferan ek lezot landrwa. Lo kontinan Lafrik, menm Madagaskar, menm Moris, se lekip ki peye pour li al partisipe. I pey son avyon, i pey son akomodasyon. Isi Sesel, federasyon ki peye. Ki pey airline, ki pey lotel pour sa bann dimoun, ki pey tou son depans. OK? E nou alor, nou pe dir, pour dir, pour le moman, nou ava plito asiste bann lekip dan en fason isi lokal, e donn zot sa bonus pour zot kapab ed zot lekor pour prepar zot pour konpetisyon ki pe vini a lavenir. Parski konpetisyon ki pe vini a lavenir, pour nou nouvo sezon, petet i pou diferan osi. Nou le fer en meeting avek bann klib ek federasyon pour war ki format nou pou pran. Ankor, an tenan kont ki bann klib pou napa larzan. Sirtou lo kestyon voyaz, Praslin, home and away. Alor, petet nou ava war en retour lo, parey nou ti fer transitional konpetisyon, kot sa ki Praslin i zwe Praslin, sa ki Mahé i zwe Mahé, e apre nou fer en cross knockout, de round pour nou kapab deside lekel ki ganyan lig, e lekel, ensidswit, e apre nou a fer bann knockout. Be, Msye Bibi, petet pour mwan demann ou byen menm, byen kler, en. Nou dan en lensertitid la nou, en, sirtou lo kote finansyel, napa larzan. Federasyon Foutbol plizyer fwa in dir pour dir napa larzan, zot pe struggle avek sa ki zot annan pour zot kapab fonksyonnen e osi ed bann klib. E la, soudennman, ou pe vin avek, anfet, zot pe vin avek bann incentive, osi incentive pour bann klib ki fini venker. Eski la ou pou dir mwan pour dir sa rate dolar ki'n monte, in tourn zot kont labank en pti pe pli o? I definitivman zwe en rol, parski i annan, nou apel sa exchange rate gains ki ou benefisye. Kot sa osi i pe ganny zwe ladan pour nou kapab pey sa bann keksoz, parski i osi annan son zwe ki nou servi sa larzan pour ede. Parey nou pe dir, nou pe esey fer otan ki posib pour nou kapab ed bann lekip. Parski ler nou annan en benefis, nou esey pass it on kot nou bann manm. E sa ki pe fer nou pran sa desizyon pour nou dir, be, OK, parski i annan depans ki nou pa ti'n prevwar. Ler nou ganny larzan, pa akoz FIFA i donn nou sibvansyon, akoz mon krwar i kler, FIFA pankor donnen, pankor zanmen donnen okenn larzan pour COVID. Sa fodre i kler. FIFA, larzan ki i donnen, se sa larzan ki i annan en kontra ek tou bann MAs ki'n agree, nou apel sa Contract of Agreed Objectives, ki nou sinyen toulezan, e FIFA i donn nou sa serten kantite larzan, i annan kondisyon ki i met avek. E i pa ankor donnen en sou pour COVID. Me nou, nou bezwen zer sa larzan dan en fason, i pa zis akoz FIFA in donn nou en larzan, ou bezwen zis depanse, depanse, ou bezwen zere, parski federasyon, i osi annan son administrasyon, i annan son depans pour li ki bezwen fer. Nou annan devlopman zenn, pa zis klib. Nou annan bann zenn dan lekol, nou annan grassroot, nou annan devlopman foutbol fanm, nou annan kantite keksoz ki servi larzan. Akoz, mon dir ou en keksoz, zis pour ou konpran, mazorite bann biznes, saler i pran bokou poursantaz lo zot larzan. Be nou, devlopman ek konpetisyon i pran plis nou larzan ki saler. OK? So, nou bezwen zer li dan en fason ki demen nou pa war nou pe pran dan lanmen pour met dan labous toulezour. Ki nou kapab kontinyen. Si demen FIFA avek COVID, parey ou dir, e CAF, zot dir ou pa pou kapab soutenir ou. Akoz ou pa pe ganny sa kantite larzan. Ki ou pou fer konman en federasyon? Akoz gouvernman pour le moman pa pe donn nou larzan pour nou run en federasyon. Ki ou pou fer? Alor, ou bezwen zer li pour ou kapab demen, si demen i ariv en lenstans kot ou pa pe ganny sa menm kantite larzan, ou kapab kontinyen fonksyonnen. Be, OK, ki pou arive la avek konpetisyon Grand Kaz Knockout? Grand Kaz, non, Grand Kaz ti sponsor nou an 2018, me sa lannen i pa'n sponsor nou. Alor, nou pou fer konpetisyon, i apel sa SFF. OK. All right. E kan nouvo sezon ekspekte konmanse? Lekel nouvo sezon ou pe dir? Resumption ouswa nouvo sezon? Nouvo sezon. Pa resumption, me nouvo sezon. Nouvo sezon, parey mon pe dir ou, nou pe travay lo la, parski parey mon dir ou, nou bezwen fer rankont avek bann lekip egzekitiv, e an plis ki sa, nou annan 3 mwan pour window ouver, pour kapab fer bann transfer, bann lesanz, ensidswit. So, si nou fini foutbol an out, nou pou bezwen Septanm, Oktob, ziska Novanm pour window ouver. I vedir, nou kapab konmans sezon petet lafen Novanm, e petet sezon prosen, i pou vin en sezon pli kourt ki normal, akoz mannyer nou pou konmanse. So, tousala, pour le moman, i dan zwe, nou pa ankor determinen, me selman mon krwar pa avan Novanm ki nouvo sezon pou konmanse. OK, mon annan en dimoun in demande ki pou arive si zanmen tou lezot lekip i tir zot partisipasyon. Byensir, mon krwar lig a fini la menm, non? E i annan dimoun dir mersi Msye Bibi pour pran sa desizyon pour separ bann zofisye ek zwer ler match i fini. Me demande pour get osi zot saler, mon mazin saler bann zofisye. E osi demann, wi, vwala, e demande pour zot osi ekout en pe bann zofisye. Bon, ankor, mon pa pou al antre dan deba zofisye, parski zofisye zot annan en komite ki diriz zot bann, si zot annan okenn konplent, grievance, parski mon kapab dir klerman, senserman, tou saler bann zofisye fek ganny revize. Fek ganny revize la, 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 la. E alor, sa dimoun, mon pa konnen, i annan drwa pour li lev son kestyon. Me si i annan en kestyon saler, si i annan en kestyon kot i konsern zot welfare konman zofisye, zot annan, si ou le, en platform ki ganny gide par zot, nou apel sa en komite referee, ki revwar tou bann sitiasyon ki konsern zofisye. Alor, mon pa pou al antre ladan, mon ti a kontan sa dimoun ki demann lakestyon, i met son konplent devan son chairman, son chairman referee, e zot ava asize, zot a diskit sa bann pwen. OK, Msye Bibi, byensir COVID in anmenn son, parey nou dir, son kote difisil pour nou, dimoun kapab viv avek. In anmenn son problenm lo kote ekonomik, me osi anmenn son kote bon, par egzanp, bann, parey mon dir, bann lasosyasyon ki ganny finansman avek bann enternasyonal an dolar, i en pti lavantaz, dan pour sa roupi. E byen, lefet ki zot pe kapab pran sa, rezerv li ek bann klib e osi avek zot bann zofisye, pour zot kapab kontinyen fonksyonnen. Tout an swetan ki FIFA e CAF i kontinyen anmenn zot sipor pour bann lezot lannen ki pe vini. Bon, nou espere, parske, parey mon dir, pour le moman, sa sibvansyon ki nou gannyen avek gouvernman pour run foutbol, i pou fer vreman enposib pour kapab run foutbol. Alor, nou swete ki FIFA ek CAF i a kontinyen donn nou sa soutyen. Me nou, nou menm, nou federasyon, nou pa pou zis asize pour nou esper FIFA ek CAF. Parski, parey mon'n fer resorti, mon krwar pour dir si demen, mon apel sa toultan, mon servi sa term, i en maverick ki vin prezidan FIFA, akoz mon pa krwar Lerop i tro kontan FIFA pe donn larzan bann tim Sid Lanmerik, bann tim Lafrik, bann tim ki pli mwen soz. So, i kapab vin en dimoun ki dir, non, nou pou koupe, zot pe ganny tro bokou, zot pe pran tro bokou nou larzan. Alor nou, nou pou bezwen met nou pare. E mwan, mon krwar, nou federasyon, nou ti'n pe konmans travay lo la pour nou rod lot alternativ ki mannyer nou pou kapab fer reveni. E nou ti pe travay zisteman lo en plan pour nou kapab rod plis reveni, resours, pour nou kapab kontinyen si demen i annan okenn sanzman dan sponsorship ki FIFA avek CAF pe donnen. OK, alor, Msye Bibi, mersi bokou pour vini. E zot premye match la, kan i repran la? Bon, parey nou dir, nou le konmanse premye, akoz tou nou bann match nou le met li Sanmdi. Akoz i fasilit bann mouvman transpor. Alor, nou konmans premye ou dezyenm semenn Zilyet. OK. Abe, si bann dimoun annan letan pour zot prepare la. Pour zot prepare. OK, mersi bokou e bonn zournen. Plezir osi, bonn zournen.